Hello guys, nokno lamsogo ani channel o. Hwnkhe chwng tini thangnai football kaisa chini tournament tongo Mandai FC bai Khowai ni Don Bosco ni, Khowai Baijalbari ta Don Bosco borok bai chini tini football tournament wngnai. Hwnkhe chwng tabuk nokhorwi tongo. Hwnkhe oro to kabaikha. Oro to gari o to chwrai rokni bagwi rwmani ta, hwnkhe ang bo chwrai bwla, hwnkhe ang bo gari ma kakha. Hwnkhe je bar bai hwnkhe musuk gari kai tongo. Bar pai tongo. Sekhe chwrai bwlai ko, chwrai rok. Yang tei khoroknwi chwrai rok. Maliya. Chwng tabuk thangwi tongo Khowai Baijalbari football thwngna bagwi Mandai FC wngwi thang tongo. Ei, ano borok kalaijak. Chwng khe gari o. Lila. Oh, bye. Ini rohor ka, ada bisi naithok, tobo pura jotono rubber banda mamung se. Chwng tabuk Bormora sok paijak, hai phano jaga soi kothokma jaga, hai phano jaga nugwi swkang mind fresh wng thaka, aram gwnang thaka pura. Jaga nugwi khe bwkha pari thang. Bwkha pari thang de. Chwng tabuk ground o phai sok paijak, hai phano chwng je gari bai phaini simi sok paikha hai da. Chwng le gari bai belai hwnkhe high speed chalok phaikha, kaisa chini bar bai khe team rok phaibaikha, borok phai tongo, chwng tabuk ko ground phai sok paijak. O jaga ni mung kha khe Baijal, Baijal ta. Hwnkhe chwng tabuk chwng oro tini chwng thwngnai Don Bosco rok bai, Baijal Don Bosco rok bai thwngnai. Chini tournament, first tournament wngwi ta. Obo khe lokobor jat, waisa hari khe nogo thangdi, tei ma thangliya. Sok bai khe chini team rok. Kisa kebengmung tongma bai. Tabuk chini onubro- Khela surungna naikha Mandai FC bai Don Bosco Baijalbari, yang khai Baijal. Chini Mandai FC ek goal dakha, hwnkhe chwng tabuk ek bai thangjak, paijak, hwnkhe borokni zero kho. Ramjani, Ramjani, good, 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 good. Sore, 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 sore. Ta thangre, ta thangre, ball lage, ball lage, ta thangre de. Back khaje na khai. Hand kare de. Eh, sabas, good, good, hagen thare. Foul, foul. Foul, foul. Joshua, Joshua. Oi, second bar pore, second bar pore, eng daba pin asire. Oi, camera tang da. Daba pin asire, daba pin asire. Good, good, good. Red. Ish. Chini goal dajak, chwng paijak tabuk. Khade, khade, Ramjan, khade. Sore, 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 sore. Good, good, good. Rede, corner de. Good. Good. Rwsire, rwsire. O bon bui ma khomle tamo goriba. Rwsire. Good ball, good ball, good ball. Cross. Out, out. Good, good, good. Head, head. Hey. Good, good, good. Ha? Tamo sa mwnai? Hwnkhe chwng Khowai Baijalo thangwi thwngwi mani, chwng paibuliya, chwng ek gol dakha, borok dui dakha, Don Bosco School Baijal Don Bosco ta borok paikha, hwnkhe chwng pailiya, hwnkhe kunu wngya pai phano, hwnkhe chwng taisa taisa tabuk tournament wngwi jak wngnai chwng o bichorokno thangwi thwngwi laijak wngnai, hwnkhe norok naitongdi, hwnkhe ang chwngno vlog. Hwnkhe je chini Mandai FC o thwngna muchungnai norok bo phai thwngpai mano chini Mandai ground no, chwngbai baksa practice rok khaibai mano, hwnkhe je phaina muchungnai phaidi, hwnkhe tini vlog amswkno.